Ja, moin. Ich bin Fritz aus Wismar und trete mit meinem Song Heimat an. Tau di tröch. Ich komme ursprünglich aus Neubrandenburg und, ja, also Mecklenburg-Vorpommern, auf der Seite des Müritzkreises am Tollensesee. Und dort komme ich aus einem kleinen Dorf, keine 400 Einwohner, und da war Plattdeutsch sozusagen, wurde von den älteren Leuten, vor allem von meinen Oma und Opa, teilweise auch meine Eltern haben das auch noch gesprochen, hat mich dann in meiner Kindheit schon immer begleitet. Im Kindergarten habe ich dann so eine Art Kurs, nenn ich's mal, gehabt, wo wir dann auch plattdeutsche Gedichte gelernt und vorgetragen haben, vor den Einwohnern des Dorfes auf so Kinderfesten. Und dann habe ich längere Zeit nicht mehr aktiv mit dem Plattdeutsch zu tun gehabt, außer natürlich so im Sprachgebrauch. Man hat ja so die eine oder andere Floskel, die man dann immer wieder in der Hinterhand hat in manchen Gesprächen und natürlich auch manche Wörter oder wo man dann immer wieder zurück in diese Sprache verfällt. Und habe dann in der vierten Klasse ein Wahlfach gehabt und habe mich da auch wieder für Plattdeutsch entschieden. Das wurde angeboten von jemandem, der das da gesprochen hat, also von einem Lehrer. Und ja, da haben wir dann auch Plattdeutsch wieder gelernt, Gedichte gelernt, Lieder gelernt. Und dann war lange Zeit wieder nichts. Und ja, dann habe ich ein Lied geschrieben über Heimat, in dem Fall Mecklenburg-Vorpommern. Ich bin darauf gekommen, ich habe das Mecklenburg-Lied sozusagen die Akkorde leicht verändert, dass es eine melancholischere Variante ist. Das andere war mir zu volksliedmäßig und dann habe ich gedacht, ja, schreibst du dein eigenes Lied. Und so bin ich dann auf den Text von dem Lied Heimat gekommen, Zu dir zurück, also auf Plattdeutsch Tau di tröch. Und hatte dabei Hilfe von meinem Großvater, der ist sehr literaturbegeistert und auch sprachenbegeistert und hat aus diesem Raum, wo wir halt herkommen, den Dialekt des Plattdeutschen nochmal mit mir zusammen für dieses Lied ausgearbeitet, sodass es dann auch der Region entspricht. Ja, ansonsten bin ich musikalisch eingeordnet in den Bereich zum einen Singer-Songwriter, was ich so für mich alleine mache. Ich wohne jetzt ja in Wismar, habe es tatsächlich also geschafft, nach Mecklenburg zurückzukehren und habe hier schon auch Leute gefunden, mit denen ich zusammen, sag ich mal, eine Band und eher so Rockmusik mache, was auch sehr schön ist. Und vielleicht sollte man da auch noch mal ein Lied in Plattdeutsch umwandeln. Und dann könnte man auch mit diesem Lied ja vielleicht noch mal überlegen, damit anzutreten. Ich habe mich jetzt aber für mein Heimatlied entschieden, weil ich das eigentlich ganz passend finde, weil ich lange Zeit von Mecklenburg getrennt war durch meine Arbeit. Ganze 12 Jahre. War aber immer schon ein Kind des Nordens, also habe schon immer in der Nähe des Wassers gewohnt und ja, deswegen jetzt auch Wismar. Habe es also geschafft, nach Mecklenburg zurückzukehren. Bin da sehr froh drüber. Wismar ist eine sehr schöne Stadt. Ich bin froh, hier zu wohnen und auch hier Musik machen zu können mit anderen Leuten aus der Gegend. Und ja, hört doch mal in meinen Song rein und wenn er euch gefällt, dann würde ich mich freuen, wenn ihr für mich abstimmt. Und vielleicht sieht man sich ja dann bald irgendwann mal auf irgendeiner Bühne. Tschüss.